Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae guvluf ngae, ciqcur jawr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngar-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhaer ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae guvluf ngae, ciqcur jawr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngar-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhaer ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngar-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhaer ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngar-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhaer ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Hawqnymr aqkar zaq yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Teumirnae-aq, Tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv tiqkawv lof-aer dzawkar-eu, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-euq lof-aer, iqnan Miqyaer nawq-anr kurluf mae de. Aqyawf-euq tersar narhaq, naqbawr heu nae taef-aer maqngeur, nawq-euq nuima-euq naqbawr nuijan-euq saflar nae nawq narhaq ngae tiqjawr, Miqyaer nawq kur-eu tersar-anr yagaq taef-a. Teumirnae maeqhu paw, arlawq, Miqyaer nawq-anr bibaw biza le-eu, bimuiq bimaer lar-eu, bimuiq bisanr lar-eu, guiqlanq pyeuf-eu laer nawq-anr mirtsaq khoertav bidaef le-eu mae, arlawq. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq laer tiqkawv lof tiqpov aer kar-eu tiqjeq smr. Miqyaer ngaq-anr khawf kurluf mae. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv nar, ardanqbae sanqbof lafkhoer anr-eu mae, arlawq. Yaerbof garkawv ya aer nar, dawqtawvluf 66 pur-a, yawoer 39 pur, yawshuif 27 pur, arlawq. Deuvma 1189 deuv, deuvzaq 3173 deuv. Bof-eu tsawrhaq dawqtawvluf 40 ghaq dzaeqni-euq beugar-eu maqdur ler-eu, aryamq maqdur ler-eu beugar-eu 40 ghaq dzaeqni, aryamq 1600 bae-awr nae uqjir ngaq, arlawq. Yawoer teu oeq zaq bir nya, yaerbof lafkhoer zanrdawq khofdawq, zirgaq dzanrgaq, zaqnyiq zmqdawq hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu laer, yawshuif smq zaq aqjeq jeq nga laer aernar, zirgaq dzanrgaq, zaqlanr deuq-anr ghofdaef-eu sanqbof, smq zaq tiq zaq nar, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu. Haeqnymr iqnan dzaw-aer ghae-eu Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae kur-euq garkawv-aq, ardanqbae sanqbof lafkhoer anr-eu mae. Morseq nae bof, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le nar 1400 khof dzaeq ngae bof-eu, arlawq. Ardanqbae sanqbof aqduimaf 50 deuv-anr deuvzaq 1533 deuv anr-eu mae. Nar, ardanqbae sanqbof nyiq paf bir nya, deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq garkawv kawv ma, arlawq, oeq kawv, bae mir bae bae-eu tsawrhaqzaq coq-ir-euq, Nawr-aq-euq zir-anr mirtsaq-anr ircuf danqcuf lar-euq Baqburlawq nymrgor maqtsov. Haeq Baqburlawq nymrgor maqtsov ghaq-euq taf nar, nyiq pav tiq pav mr-ir-eu gar iqnan aqduimaf mr-ir ma, arlawq. Ardanqbae sanqbof nyiq pav tiq pav deuvma 11-anr nae 50 keuvni-aq, tsawrhuiq tsawrma bif ngaq garkawv-aq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov hawr-eu Yorsaev, iqnan Aqbyaqhaq-euq garkawv mr-ir ma, arlawq. Hawrjeq Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-euq garkawv, arlawq. Teumirnae ardanqbae-eu sanqbof-anr hawngae tiqjawr-aq, arlawq, ardanqbae deuvma tiq-aq Miqyaer bae-eu Miqyaer mae laer panmaeq naeqlaf-awq. Ardanqbae deuvma nyiq-aq Miqyaer-aq bosav-eu Miqyaer mae laer panmaeq naeqlaf-awq. Ardanqbae sanqbof deuvma smr-aq Miqyaer-aq bibuq-ir-eu Miqyaer mae. Ardanqbae deuvma oeq-aq Gaqirnav aqyawf-euq aqnyir-anr Aqbeqlav-anr saef-eu garkawv. Ardanqbae deuvma khof-anr nae ghoe-awr keuvni-aq, Nawr-aq-euq zir mirtsaq-anr ircuf danqcuf lar-euq garkawv, arlawq. Nar ardanqbae deuvma 11 lafkhoer nar Baqburlawq nymrgor ma garkawv. Haeq iqnan ardanqbae deuvma 12 Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv, arlawq, Aqbyaqhaq-euq garkawv tiqkawv lof-aer dzaw-ir ma. Tiqkawv lof-aer ardanqbae sanqbof deuvma 12 tiq-anr nae smr-anr keuvni ma, arlawq. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq mirtsaq, nawq-euq aqyuif aqnyir hawr-eu nawqda-euq nymr-anr byaerdzae yaf-awr, ngar nawq-anr toeqmaeq-eu laer ghae-eu mirtsaq-anr ir-awq. Ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr, ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov ma. Aqcawq khawf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Nawq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif-awr, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yaq naeq ma. Mirtsaq-eu khoertav-eu arjeuq arkeuv dawqtawvluf, nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Guiqlanq shar-awq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawr-aq, ngaqha tsawrhaqzaq-anr bae-awr, bosav-eu uqtaf bibif ir-eu Miqyaer mae. Iqnan tsawrhaqzaq arhu arnan lof-aer, iqbax-euq lafkhoer iqdaeq iqcae, nuima cawflaf ni daefdoer daefcawv taq, tsawrhaqzaq cawv ir-eu arjeuq-anr jawrluf gar, nawr Aqbyaqhaq-anr kur-awr nae guiqlanq dawq binaeq-eu lof-aer, iqnan nawr ngaq-anr kurluf nga laer siqduq-awr, Aqbyaqhaq jan-awr nae nawq-euq kur-euq lof-aer mrcaw lof-aer, ngaqha khawf iqnan nawr kur gar mrcaw nyani sheuqghae cawba naeqlaf. Ngaeq-eu ghaq naeq-aer khawf jawr, narhaq-eu deuq naeq-aer khawf jawr nae, ngaeq-eu ghaq maqngaeq-eu jeq khawf, yawshawr saflar ngaeqnaeq-awr maeqnaeq lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar. Aqmeq. Khoerjeq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr ngaeqcawq ler-awr nae kur-euq mae arlawq. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq laer tiqpov par-aer sher. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 12 deuvzaq lafkhoer haer laer baelar. Khoerngae, Yaqve Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Khoerjeq Aqbyaqhaq heu-aq, ardanqbae ngae Aqbyaqhaq laer maqnga, Aqbyaq laer-a de. Aqbyaq laer aernar, aqduimaf lof-aer byaq byaq khoer maqnga de. Aqbyaq laer aernar, Heqbyaer dawq nar, gor-eu aqda, ciqgor paq ghae-eu aqda, toeq-eu aqda, ciqtoeq paq ghae-eu aqda. Heu ngae Aqbyaqhaq, arlawq Aqbyaq laer kur-eu, 75 hawr zaq tiq ghaq maqcawv ir-aq siq. Zaq tiq ghaq maqcawv gar gor-eu aqda, ciqtoeq paq ghae-eu aqda laer aqjox aer kur-eu nga laer aqcawq heu tsawrhaq khawf jawr-eu nuidur arlawq. Aerkhawf, Miqyaer kur-eu gar narhaq-awr nae mrcaw-euq mirnae, jan-eu aqda bilar. Arlawq, khoernar aqyawf-euq tsawrmyanr gor-eu aqda Aqbyaqhaq laer kur-eu khoer, Aqbyaqhaq laer kur par nae, Aqbyaqhaq laer aernar, tsawrjeuq ghawqmyani-euq aqda, ghawqmyani tsawrjeuq-eu aqda, tsawrjeuq tsawrca ghawqmyani ghae-eu deuq-eu aqda laer aerkhawf, nar teumirnae, tsawrmyanr teughaq yawqmyanr darbof dawq tsanr-a de. Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer bidaef jan-eu jeq pyeuf nga. Nawq-euq tsawrmyanr aqjeq laer laf? Nawr nawq-euq tsawrmyanr dawqtsuif siqnya ma? Nawq-euq tsawrmyanr dawqtsuif teu Miqyaer gharduq ngaeqdan-anr taq de. Yawmuiq dzerdzaq-anr nae Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr myanrmuiq taq-eu lof-aer bipyeuf lar mawf-a, bibyan lar mawf-a. Aqbyaq laer kur khoer, Aqbyaqhaq laer kur par-awr nae aqyawf-euq tsawrmyanr daefpyeuf-eu mae. Miqyaer kur-eu gar aqyawf janr nae candov ghae-euq mirnae, iqnan Miqyaer nawq-anr kur mae laer siqduq-awr nae, Miqyaer kur-eu lof-aer mrcaw ya, cantae ghae-awq laer ghaq bif nya arlawq. Hae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-awr nae, Aqbyaqhaq dov-ir-euq lof-aer, Miqyaer nawq-anr kurluf mae ni. Miqyaer nawq-anr kurluf mae aernar, nawmaf Miqyaer ngaq-anr kurluf mae laer aerkhawf naeqlaf de. Miqyaer nawq-anr kurluf mae. Miqyaer ngaq-anr kurluf mae. Miqyaer nawq-anr kurluf mae. Miqyaer aqdui-anr aqjox kurlaf. Aqjeq smq-awr nae, aqgeu pawnae, Miqyaer nawq-anr aqjox kurluf la aernar, nawq-anr keuvle keuvle-euq jeq smq-awr nae, nawq-anr ngaeqcawq luf-a, nawq-anr kurluf-a. Nawr aqgeu gar jawrduq le. Nawr jawrduq teu-aq, heuyaq-eu lafkhoer Miqyaer nawq-anr kurtaq-awr nae bijawr-eu jeq nga laer noeqsiq noeq-awr, Miqyaer nawq-anr kur-eu nga laer nawr siqduq nar, nawr nuima siqganq ni ghae-a, nawr maqtmq nuima tmq jawr ni ghae-a. Aerkhawf Miqyaer kur-euq maqsiq nya nar, maqzif-aer, maqsar marsar-aer, yawduq maqbaw, laqkhaq maqcaer, nuikhanr maqshir nya. Teumirnae nawq keuvle keuvle-euq teu, Miqyaer nawq-anr kur-eu jeq nga laer nawr siqduq. Nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq nuideuq, Arlawq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq, Miqyaer-eu tsawrhaq nawq-anr ghaq bif ngae, saqlaq deuq maeq ngae, saqlaq ma deuq aer gar, nawr-aq heugar jawr-eu tsaq nga pur, nawr-aq heugar ir-eu tsaq nga le-or, nawr-aq khoerjeq janr-eu tsaq nga laer, aqcawq khawf nuikhanr shir-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nawr teugar jawr-eu, teujeq ur-eu, teugar ir-eu tsaq nga laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer keuvle-euq jeq-anr zmq-awr nae, hawr-eu aqcawq-anr zmq-awr nae, Kalizaq nuideuq-anr zmq-awr nae khawf ngaeqnaeq ya-eu. Maqngeur nar, tiqpov navnav mawrle-eu jeq, yufmav maqmawr-eu jeq tiqghaq navnav, tiqghaq navnav Miqyaer mqtav ghaqkhaer oe-awr nae, hae Aqbyaqhaq, Miqyaer aqyawf dawrcoeni ngaeqcawq mae, aqyawf mawrle-awr aqyawf jawrgar oe-awr nae, heudeuq dawqtawvluf Miqyaer zmq-awr nae ngaeqcawq nya siq de. Yufmav maqmawr-eu lafkhoer maqngeur nar, mqtav ghaqkhaer oe-awr nae tiqghaq tiqghaq nav Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr-eu tsawrhaq khawf jawr-a. Arlawq, maqngeur nar, Miqyaer panmaeq-eu lof-aer aqdur ler-eu ghawqmya dzerdzaq-anr nae arlawq. Khoertav maqngeur, yawshawr saflar nawq-anr maeqnaeq laf nya, nawq-euq nuinoeq-eu lafkhoer, nawq-euq nuima lafkhoer, nawq-euq saflar lafkhoer, aqbur-or, uijeq-or, aqli-or, uijeq jir-awq, khoergar ir, khoerghaq-anr cawba-awq, uijeq yamr mae laer, nawq-euq saflar lafkhoer, nawq-euq zaqsiq nuisiq lafkhoer, nawq-anr ghaq bifnaeq laf-eu, nawq-anr toeqmaeq naeq laf-eu teu, Miqyaer teudeuq zmq-awr nae ngaeqcawq taq-eu de. Teumirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq taef-aer gaqnya laf laf Miqyaer tersar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr taef-aer ngaeqcawq laf laf maqngeur-a. Arhu taef-aer maqngeur, iqnan khawf, Aqbyaqhaq taef-aer maqngeur, iqnan nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr khawf Miqyaer ngaeqcawq luf mae. Aerkhawf Miqyaer aqjox ngaeqcawq luf khoer-aq maqdur ler-a. Ngaq-euq gharduq nar, Miqyaer ngaq-anr aqjox ngaeqcawq nya dzaeq nga aernar, keuvle teurle khawf ngeur mae, Kalizaq nuideuq khawf ngeur mae, tiqpov navnav mawrle-eu jeq khawf aqjav ma arlawq, jav mae arlawq. Maqngeur nar, yawshawr saflar ngaq lafkhoer maeqnaeq lar mae. Aerkhawf myaqdzaeq dzaeq-eu aqjeq nga laer aernar, yaerbof heu mae. Yaerbof heu gui ngae, yaerbof heu ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nya laer, yaerbof heu ngaq-anr toeqmaeq naeq laf. Heulof-aer taqnoeq, heulof-aer taqnoeq, khoergar taqir, khoerjeq janr-awq, heujeq yamr mae, heulof-aer yajanr mae laer Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu. Hawr nae, Miqyaer aqjeq-eu gharduq, aqjox-aer gardanr bitsoeq ler-eu, aqjox-aer guiqlanq bipyeuf-eu laer, Miqyaer aqjox-aer aqjeq gharduq nga laer kur-eu nga laer aernar, tiqpov navnav iq, nawq-euq nuima-euq kaqbae, nawr mr mawf-eu jeq, nawr mr ngae nuikhanr shirlar-eu nawq-euq nuima lafkhoer kaqbae lof-aer pyeuf-eu tiqjeq jav nar-aer teu-aq, Miqyaer nawq-anr bimr mawf-eu jeq pyeuf mae le. Hae nawr heujeq zaq-anr ghawqshaq taq-eu, hae zaq-anr cawba mawf nya, zaq-anr ghawqshaq shaq, ghawqshaq shaq laer nga laer, zaq-anr ghawqshaq gaq-eu zaq-anr urgawr-eu khoer lawr, nawq-euq hawr urbawr mar nyaeflar, nawq-euq kaqbae tiqjeq lof pyeuf nar, hae teu mae. Miqyaer nawq-anr kurluf-eu jeq pyeuf-eu maqngeur nar, nawr Miqyaer-euq dawq siqnya mawf nar, yaerbof ya dzaw-ir ma. Miqyaer garkawv siqnya mawf nar, yaerdawq ya dzaw ma. Aergar yaerdawq aqnymr khawf dzaw nya mae arlawq. ABS 3 nar, bala tiqsiq-anr tiqpov, ABS 4 nar, tiqbyan ni jawr nae-euq smr khof dzaw nae, oeqpov tiqpov-anr dzaw dzaw. Hae, nawq-euq kaqbae lafkhoer anr-eu teu, Miqyaer teu zmq-awr nae, nawq-euq kurjeq pyeuf nya mae de. Nawr aqjeq-eu gharduq kaqbae anr-eu nya. Maqngeur nar, nawr mrnya janrnya-eu aqjeq le, nawr danr diq nya le laf? Maqsiq. Nawr mrnya-eu jeq zmq-awr nae Miqyaer nawq-anr kur nya. Danr diq nya-eu mirnae, maeqshi maeqhu paw, aqcawq-anr Miqyaer jaceuq-eu gharduq aqcawq-anr sheuqghae-awr nae tiqkawv lof Miqyaer jaceuq ma laer, nawr mrnya sharnya-eu jeq. Maqngeur nar, nawr ghaq bif nya le laf? Maqngeur nar, nawr dawqmaeq bif nya le laf? Maqngeur nar, nawr aqnyir bawq-anr sheuq-anr sheuqdui nya le? Maqngeur nar, nawr mawrmawf-eu jeq, yarmof maqdaef ni-eu, yawmuiq paq-aer shawqseuv ni, yaqgar mawrmawf nya. Mrmyawq khoerkar ardeuv ardui yadeuq yazar-anr yaqgar mawrmawf nya. Nawq-euq nuima lafkhoer nawr heujeq muiqlar gar mawrmawf nya. Maqmuiq-eu jeq muiq-ir gar mawrmawf nya. Aqgeu jeq maqmuiq-eu jeq muiq-ir gar mawrmawf nya. Aqgeu Aqgeu jeq yawmuiq jeq dovlar gar mawrmawf nya. Haeq teu mae, Miqyaer nawq-anr mawrmawf-eu jeq zmq-awr nae nawq-anr kurluf-eu jeq maqngeur nar, oeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr guiqlanq bifnya-eu jeq. Aqcawq nawq-anr guiqlanq nuima dov-eu de, guiqlanq nuima nyir-eu de. Nawr yawnya nga pov, nawr yawnya nga le-eu, nawr yawnya nga laer aerlar-eu aqjeq la. Haeq teu mae, nawq yawnya teu Miqyaer nawq-anr heumawr-awq, heuzmq-awq laer nawq-anr kurluf-eu jeq bifnya. Ngaq jeq tiqjeq, mr ngae laqkhaq caer lar-eu jeq. Nawr yamr-euq nar, nawr laqkhaq caer lar-eu. Ngar yamr-euq mirnae nuikhanr shir ma, ngar guiqlanq pyeuf ma, ngar khoerjeq janr ma. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq ngeur mae. Aerkhawf Miqyaer Aqbyaqhaq kur-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer yawqghaq navluf-anr tiqghaq-anr tiqdanr bitsoeq ni, tiqghaq-anr tiqjeq bimr ni, tiqghaq-anr tiqmyawf bitawq ni Miqyaer kurluf-eu mae. Teumirnae iqnan nawr pov duq sher, Miqyaer ngaq-anr aqjeq tiqdanr bitsoeq-eu laer mirtsaq khoertav bidaef le nga laer povmawr nae daefpoeq-awq, daefpoeq-awq. Arlawq, nymr Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae kur-eu gar haw-awr nae aqdui dzangeuf-awr nae Miqyaer aqdui-anr kur-euq gar aqdui khawf daefpoeq nyani tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ir kar-eu arlawq. Ardanqbae-eu jeq-aq, Miqyaer kur nar ghawqmya jeq yabyaerdzae yaf-eu. Miqyaer nawq-anr kur-euq mirnae nawr heumya jeq yabyaerdzae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq mirnae Aqbyaqhaq heumya jeq yabyaerdzae yaf peuq-a. Ardanqbae sanqbof deuvma 12 deuvzaq 1, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq, nawq-euq mirtsaq, nawq-euq aqyuif aqnyir hawr-eu nawqda-euq nymr-anr byaerdzae yaf-awr, ngar toeqnaeq-eu mirtsaq pir-awq. Teumirnae Aqbyaqhaq heumya jeq yabyaerdzae nga-a. Nawr khawf de, Miqyaer nawq-anr kur-eu laer siqduq ngae, nawr heumya jeq yabyaerdzae nga, yabyaerdzae peuq-a. Jan-eu baqdanae maqbyaerdzae-eu khoer-aq maqjan-eu mirnae, aerkhawf jan-awr nae cantae ma laer nar, yabyaerdzae peuq. Aqbyaqhaq aqyawf jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr byaerdzae-awq laer aer-eu jeq-anr byaerdzae peuq-eu mae. Aerkhawf tiqpov taef-aer laer nmr khawf maqaer nya. Arlawq, aqbae nmr paw guiqghae ma. Arlawq, sanqbof deuvma 11 deuvzaq 27-anr nae aer-eu, heu-aq, Teqlav-euq tsuifgav mae. Teqlav-anr nae Aqbyaq, Naqhor hawr-eu Haqlav jawrle-euq mae. Haqlav-anr nae Lortav jawrle-euq mae. Haqlav aqyawf daefle-euq mirtsaq Kaqlaqtaer tsawrhaq-euq Urlav meuq-anr aqyawf-euq aqda Teqlav-euq jeqhu nae shir-euq mae. Aqbyaq hawr-eu Naqhor nyiq ghaq miqzaq sheuq-euq mae. Aqbyaq-euq miqzaq Saqlaer laer kur-awr, Naqhor-euq miqzaq Haqlav-euq zaqmiq Mirlaqkanr mae. Haqlav-aq, Mirlaqkanr hawr-eu Irsaqkanr-euq aqda mae. Saqlaer-aq, maqbaw aqma mirnae zaq maqjawr-a. Aqbyaqhaq-euq aqda Teqlav laer kur nga. Arlawq, nar, Aqbyaqhaq aqyawf maernmr smr ghaq jawr-eu, aqyawf ardov dov saq ghaq, aqyawf aqnyir Naqhor laer kur ghaq tiq ghaq jawr. Nar, aqnyir Irsaq ghaq Haqlav laer kur ghaq jawr nga. Haqlav ghaq-euq aqli aqjeq laer kur nga nar, Lortav. Lortav laer kur-eu heughaq arsaq saqlar ngae-aq, Aqbyaqhaq naeq-aer canlar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Haqlav aqjeq-a laer, aqyawf-euq aqda-euq maeqhu nae shir-awr nae, khoerpav Urlav meuq-anr shir yaf. Kaqlaqtaer laer aernar, iqnan-aq ประเทศ Iraq, Kaqlaqtaer hawr-eu Baqburloq aernar, tiqgar aer, arlawq, Kaqlaqtaer laer sher, Baqburloq, Iraq. Teumirnae garkawv heu-aq, dawqmawq dawqdoer maqngeur. Aqdir aqmar pyeuflar-eu garkawv aqmyan pyeuflar nga aernar, aer-eu-aq oeq tanrkhof oeqpar khof khawf nae pyeuflar garkawv mae. Nar, meuq-eu maqngeur nar, aqdawq nar urlar meuq-awr, arlawq aqyawf garpaeq. Khoerjeq yaerbof lafkhoer maqanr-eu garkawv ja-eu nar de, Teqlav heughaq tanqpanq aqma mawrkawr taef-eu tsawrhaq meuq khoer meuq-a. Nar teumirnae, nar aerkhawf khaqlav ghaq nga nae mae, tanqpanq aqma maqjan mirnae, meuq khoer meuq deuq nuima lar nae, nawqda mawrkawr taef nae keuvni-eu, aqjeq ghae maqjan le laer, aqcawq nae nyaef-awr nae bipuiv siq-a laer khawf aertaq. Nar garkawv tiqkawv par aer-eu, tiqpov, Aqbyaqhaq aqyawf Miqyaer aqyawf kur-eu mirnae, aqyawf tanqpanq aqma mawrkawr maqpar tanq ma laer aerkhawf, aqyawf aqda kaqtir-eu mirnae, nuima maqsar-aer-euq tiqnan keuvlar ngae-aq, aqyawf aqda tanqpanq aqma mawrkawr janr taq gar nyaef tuv-awr nae, daefkhaeq jirtaq-awr nae bijav-awr nae, aqyawf aqda ghoflar ngae-aq, yaqsur-aq nae daefkhaeq lar-eu laer nuima keuvlar tae nae pov-aq. Nar Aqbyaqhaq nae naeq-aq, yawshuif nar-eu teu tanqpanq aqma mawrkawr teudeuq zir dawq-ir-eu, teunav nar-aer doer-eu teu, yawtiq ghaq teughaq yawkaq caer maqlawr laer aer-eu. Nar yawqha aqjox caer nya-eu, tanqpanq aqma mawrkawr nawr maqcaer nya gar uqduq tanq nga ma-ir laer aer-eu. Heu-aq yaerbof lafkhoer maqanr-a de garkawv boftaq-euq ประวัติศาสตร์ lafkhoer heulof-a aer-eu teumirnae, arsaq saqlar ngae-aq, hae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur mae. Aerkhawf ni Teqlav khawf ni-euq le ma laer aer-awr nae, aqyawf ha-eu paeqzaq dov-ir mae. Aqjeq aernar Miqyaer aqyawf-anr smrjeq byaer taq, nawq-euq mirtsaq, nawq-euq tsawrhaq, nawq da-euq nymr, aerkhawf tiqjeq lanma byaer, mirtsaq byaer-awr nae aqyawfmaf dov-ir mae. Deuvma 11 deuvzaq 31 khoerngae Teqlav aqyawf-euq zaqyo Aqbyaq, aqyawf-euq oeqpaq Haqlav-euq zaqyo Lortav hawr-eu, aqyawf-euq keuqma, aqyawf-euq zaqyo Aqbyaq-euq miqzaq Saqlaer sheuq-awr, Kaqlaqdaer tsawrhaq-euq urlav meuq-anr nae dov-ir-awr, Kaqnaq mirtsaq-anr le-eu laer le-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf urlav meuq-anr lekeuv ngae, khoergar jawr-euq mae. Teqlav 205 khof khawf ngae, Haqlav meuq-anr shir-euq mae. Teumirnae, hae, Aqbyaq nae, Aqbyaq dov-ir-eu maqngeur, Aqbyaq jir aqyawf laer maqjan coer-eu mirnae jeq. Teumirnae Aqbyaqhaq jir-euq jan-eu khoer arlawr-aer gurlar gar mawr-a de. Ardanqbae ngae tiqpov taef-aer yawtsaev yawlaer laer khawf maqaer nya-a. Aqyawf da nae le-awr nae, nar heu ngae keuvni Saqlaer laer kur-aq, arsaq saqlar ngae, Saqlar laer kur mae, arlawq Saqlaer laer nar, พระธิดา laer aermawf nga, arlawq sanqpaq-eu zaqmiq. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae Saqlaer laer nar, sanqpaq-euq miqzaq ngeur nar sanqma laer aermawf-a, arlawq. Arsaq saqlar ngae Miqyaer kur-eu gar cantae ghae mirnae, mirnae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqda paeqzaq maqzaq-aer le-awr nae, haeq heugar aqgeu muiq-a laer, Haqlav, Aqbyaqhaq-euq zaqyo tiq ghaq Haqlav laer kur muiq-a ngeur mae. Nar khoerpav lar-euq shir-a. Mirteu Haqlav laer teu nyiq jeq pyeuf nga de. Meuq-eu tsawrmyanr khawf pyeuf-awr, tsawrhaq-euq tsawrmyanr khawf pyeuf-a. Haeqnyiq nan meuq ghawqmya meuq, tsawrhaq tiq ghaq nav-euq tsawrmyanr zmq-awr nae myanrtaq-eu meuq pyeuf-a. Arlawq, nar, tsawrhaq tiq ghaq nav meuq-eu tsawrmyanr ghoe-awr nae, tsawrhaq-euq tsawrmyanr myanrtaq laer jir jawr mae. Jawr mae, arlawq. Haeq teumirnae aer-eu, maqsiq zirga dzanrga pov tser-eu deuq aer-eu nar, Teqlav heu-aq, Haqlav meuq-eu jawr nae urlav meuq-anr jawr-ir ngae, aqyawf-euq zaqyo jawrle-euq mirnae aqyawf-euq jawrle, Haqlav meuq-eu tsawrmyanr myanr-euq nga laer khawf aer-eu mae. Haqlav meuq-anr haeq Miqyaer nae urlav meuq-anr nae khoerpav Kaqnaq mirtsaq ir laer aer-aq, iqnawq bi hawq ma, paeq-ir-a lawq. Laer dawrcoeni maqir ni-eu laer lawrgawv gawv caw le taf-awr nae, Haqlav meuq-anr jawrle-a. Haqlav laer aernar, nyiq naq-eu laer aer mawf nga, nyiq naq-eu laer sher. Hae, dawrcoeni maqir ni nyiq naq-eu meuq-anr naqler taq-awr nae jawr-euq maqsiq. Nawr Miqyaer-anr heugar ir-awq, heujeq mr-awq laer aertaq-euq khoer, dawrcoeni maqir ni, nyiq naq nyiq naq-aer jawrlef ma. Sanqbof dzaw-eu tsawrhaq deuq, sanqbof dzaw ler-awq laer aernar, dzaw-eu nymr dawrcoeni maqle ni, aqmuiq muiq-aer jawrluf-ir nar mae. Ircuf dawr-ir le laer daeqlaeq daeqlaeq, nyiq naq deuq-anr lafkhoer haqlaf-anr irtaq-awr nae jawr-ir nya. Nawr iqnan nawq-eu nyiq naq deuq-anr nyiq naq nyiq naq jawrluf le laf. Miqyaer nawq-anr kurluf mae de, taqpar nyiq naq. Miqyaer smr jeq kur-aq, nawq-euq mirkhanq-anr nae, nawq-euq tsawrhaq-anr nae, hawr-eu nawq-eu da-euq nymr-anr nae. Teumirnae, haeqheu ngae keuvni tiqtser tsaq-anr ya aer nar, Aqbyaqhaq aqyawf-euq tsawrhaq-anr nae maqdov le-aq siq, aqyawf-euq aqda-euq mirkhanq-anr nae maqdov le-aq siq. Heu-aq Miqyaer or nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Aerkhawf, nawr Miqyaer kur-eu lof-aer mr byan le nar, yabyaer dzaeq deuq-a, yabyaer dzaeq deuq-a, ngaeq-aer byaerdzae kawr nar ngaeq-aer muiq mae. Ngaeq-aer byaerdzae kawr nar ngaeq-aer muiq mae sher. Miqyaer nae byaerdzae laer aer-eu jeq. Teumirnae, Aqbyaqhaq aqjeq jeq ya byaerdzae yaf la. Miqyaer nawq aqjeq jeq byaerdzae yaf laer aer-a. Ardanqbae jeq aqjeq la aernar, mirtsaq, aqyawf nae-euq ngaqshaq nyaef duq, aqyawf nae-euq arjir beu duq, aqyawf nae shaqtaeq tae duq. Teumirnae Miqyaer nawq-anr iqnan aqgeu gar bijawr luf nar, nawq nae jawr-eu gar maqpar dur mae de. Jawrduq jawrzar jawrdoer maqpar dur mae. Jawrdoer-anr noeqgaq noeqganq-aer, nawq-euq jawrduq-anr yawmuiq paq-aer maqjawr nya-aer taqbi pyeuf. Nawq nae dawqdae gha duq, nawq nae aqjir beu duq, nawq nae ngaqshaq nyaef duq khoer, khoergar maqpar jawr. Nawr Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq mr byan le mae nar, nawq nae jawr-eu jawrduq jawrzar, nawq-euq pu-anr, nawq-euq jawrkhanq-anr ya byaerdzae peuq-a. Nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq aqyuif aqnyir, nawr khoer-eu tsawrhaq, nawq-euq cawq. Teumirnae, Miqyaer nawq-anr kur-eu khoer-aq, dzeurlaf ngae jawr-eu jawrduq, dzeurlaf ngae cawq-eu duq-anr byaer mawf-eu byaer nawr maqngeur-a. Aerkhawf Miqyaer kur-eu mirnae, Miqyaer aerdawq gaqler-eu mirnae, ya byaer peuq-aq. Nawr khoer-eu, nawr cawq-eu, nawq paeqzaq, nawq aqyuif aqnyir, nawq-eu cawq khoerdeuq-aq, nawr khoerdeuq-anr maqbyaer nar, nawr jawrgar yawmuiq paq-aer maqjawr nya. Nawr yajawr taf-eu tsawrhaq deuq nae cawq maqcawq-ir nya ni. Nawr yajawr taf-eu tsawrhaq deuq nae yawmuiq paq-aer jawr taf nya ni. Nawr jawrduq jawrzar yawmuiq paq-aer jawr nya ni. Nawq nae jawr haw-eu gar ya byaerdzae nya. Nawq da-eu nymr, arlawq, iqnan, nawr nawqda nae maqya jawr lar laf, nawqma nae maqya jawr lar laf, nawq aqpiq aqbawr nae maqya jawr lar laf. Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq mae. Miqyaer nawq-anr aqda da naeqlaf mae. Nawq-anr aqma ma naeqlaf mae. Aerkhawf, irkanr paw jawr-eu gar byaertaq yaf peuq-awq. Arlawq, sanqbof dzawzaq duidui bae ngae, irkanr gaqlar gaqlar zanr ngoer yaf, irkanr ghofler ghof nya nar. Aerkhawf, Miqyaer-aq, irkanr bi ghofler laer kurlef taq-euq nga. Sanqbof bi dzaw-eu laer kurtaq-euq mirnae, sanqbof dzawzaq-euq laejae-awr sanqbof ya dzaw-eu gar mr-eu tsawrhaq, yawmuiq paq-aer gar yamr-eu mae. Hae maqsiq iqnan gaqli irkanq-anr ir-awr nae gar mr-eu tsawrhaq deuq, irkanr yawkhav taqnoeq shaq taqnoeq gaq, heugar laejae-awr nae gar jawr. Aqjeq mirkhanq Australia jawr laf, meuqnar taef-aer jawr lawr hawrkhawf ni, heu yamq heu lawr aqgeu gar jawr nar, khoergar zifdan ni sarjax zif-awr nae yajawr nya. Teumirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heu smr jeq byaerdzae ya-awq laer aernaeq lof-aer aqduimaf jir byaerdzae par ghae jeq ya byaerdzae-a de. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae ni aqdui nuima aqjox yataq laer Sanqpaq Yeqsur Lurkaf deuvma 14 deuvzaq 26 lafkhoer aer-eu, ngaq-euq maeqnan cantae lar-eu aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq aqma aqda, miqzaq, zaq, maernmr nmrma hawr-eu yawqha-euq daefzir-anr maqbyaev nar, ngaq-euq zaqlanr maqgeuf nya. Byaev nar aer-eu dawq-aq, maqghoer maqgaq-eu khoer maqngeur-a de. Byaev-eu laer aernar, gaqdzaeq-eu gar aer ma. Nawr, nawq-euq aqyuif aqnyir-anr gaq-eu navmaqtser ngaq-anr yagaq dzaeq-a. Aqyuif Aqyuif aqnyir naeq-aer cawq navmaqtser ngaq naeq-aer ya cawq-a. Teumirnae, Miqyaer iqnan nawr gar aq gar mr laf. Teu-aq, Miqyaer nawq-anr heuyaq lafkhoer nawq-anr teugar kurtaq-awr bijawr-eu nga laer siqduq. Dawr zanqler ya dzawr laf. Aqdui gar dzawr nar, yawmuiq paq-aer jawrsiq-awr nae, Miqyaer heuyaq ngaq-anr gar kurtaq-awr nae bijawr bidzawr naeqlaf mae laer, yawqjeq yawq-anr byaerdzae geuf-awq. Miqyaer-anr gaq dzaeq-awq. Miqyaer-anr gaq dzaeq-awr nae, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr hageuf jir-awq. Ardanqbae dzawgeuf-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr kur-euq mirnae aqdui jan-eu lafkhoer keurdawq ciq-eu ghae gharduq, ardanqbae jeq tiq yaer janr nga laer, ghawqmya jeq ya byaerdzae yaf-eu mae. Maqsiq, zaqnyawq haw-eu jeq, dawrnyawq haw-eu jeq, noeqlaeq haw-eu jeq, dawqngaeq dawqtmr mr haw-eu jeq ya byaerdzae yaf lar. Maqmuiq-eu jeq byaerdzae yaf-eu laer maqngeur. Tiqpov nav nar, muiqdzaeq-eu jeq Miqyaer biza-eu mirnae yawmuiq mae laer aer-eu jeq-anr khawf bi byaerdzae naeqlaf-eu khaqlo byaerdzae yaf-awr nae bawle zale-awq. Aqgan mofdzae-awr nae bawle zale-awq. Garma yawqghanr nuima yawqghanr khoerduq poq-awr nae bibaw bi zale-awq. 30 bymr za ma laer nuikhanr taqcir, aqcawq-anr ciqcaev nar beu ngar beu arciv maqgar ma laer aqgar nuikhanr taqcir, 30 bymr laer maqngeur, 60 bymr siqle-awq. 60 bymr bawle zale luf nar, ngar 30 bymr navmaqtser maqgar dzaeq ma laer nuikhanr taqcir, 100 bymr Miqyaer nawq-anr tiqbyan ni bibaw bi zale mawf mae. Teumirnae, iqnan nawr aqjeq ya pyaer nar, nawq-eu nuima saflar lafkhoer Miqyaer nawq-anr maeqnaeq laf taef-a. Khoerjeq pyaer-a, khoerjeq pyaer-a, khoerjeq pyaer-a. Nuima nar, nuima cawv, ghawqshaq ghae, nuima nyir-eu, nuima paer-eu, dzeurlaf ngae maqmuiq-eu aqgeu jeq la. Nar, yawmuiq ma laer noeq-eu, yawmuiq teu khawf ya byaerdzae-a. Muiqdzaeq-eu jeq Miqyaer kur-eu gar aqdui lekeuv nya. Dzawrgui nyiq jeq tiqjeq ir ma. Miqyaer kur-euq lof-aer jan-eu lafkhoer keurdov ciqdov ghaeni gharduq-aq, Miqyaer toeqmaeq-eu gar ya ir-eu mae. Miqyaer toeqmaeq-eu gar ya ir-eu mae laer siq. Miqyaer nanr nae aqyawf-euq yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawr, aqdui lafkhoer bijawr nae bisheuqghae luf mae de, bitoeqmaeq luf mae de. Khoerghaq cawba nae, heughaq-anr ngaeqghae nae, khoerghaq-anr haw-ir nae, heughaq-anr cawba nae. Ardanqbae deuvma 12 aqdui, deuvzaq tiq lafkhoer Miqyaer aqbyaqhaq par-aer nae, ngar nawq-anr toeqmaeq-eu laer ghae-eu mirtsaq-anr ir-awq. Aqgeu gar ya ir maqsiq, aerkhawf ngar nawq-anr toeqmaeq ma. Aqgeu gar ya jawr law maqsiq, aerkhawf ngar nawq-anr toeqmaeq ma. Maeqhu paw le-eu garkawv aqdui maqsiq nya-eu ghawqmyani jav. Aqdui-anr maqmawr lar-eu, aqdui maqsiq jir nya-eu, maqaer jircoer ni jav. Ngaq-anr aernaeq laf nar ngar ir ma laer khoerlof-aer aqbyaqhaq maqaer-a. Miqyaer aqyawf toeqmaeq naeq ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Nawr Miqyaer kurgar nawr jan-awr nae kuirtof ciqdov ghae peuq nar, Miqyaer nawq-anr toeqmaeq naeqlaf mae. Miqyaer toeqmaeq ma laer sarjax dzaqtaq-euq. Aqmeq. Miqyaer aqyawf kur-eu nar, aqdui ghawqshaq shaq-aer maqbyaerdzae naeqlaf. Aqyawf aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf mae. Aqdui-anr sheuqghae naeqlaf mae. Aqdui-anr maeqnaeq laf mae. Aqdui-anr arlawr lar-aer arzaza-aer panmaeq naeqlaf mae. Aqdui jan-awr nae kuirtof ya ciqdov ghae-a. Miqyaer toeqmaeq-eu lof-aer-a. Heungae heugar ngeur-awq. Khoerjeq mr-aq, heujeq nyaef-awq. Khoerjeq mr dzaw-awq, heujeq mrlar-awq, heugar mrlar-awq, khoergar cawba ler-awq laer, Miqyaer toeqmaeq-eu gar cawr ghae-awq, ir ghae-awq, mr ghae-awq. Haeq teu Aqbyaqhaq aqyawf byaerdzae peuq-eu tiqkawv nae maqngeur lawr khawf, arlawr lof-aer byaerdzae peuq-awr nae, byaerdzae peuq lar ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-anr sheuqghae naeq-awr nae, Miqyaer Aqbyaqhaq sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, Miqyaer mrbyan-eu, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr maqbyaer dzae-a. Teumirnae Miqyaer aqjox jov-aer toeqmaeq la laer aernar, aqgar gui ma. Aqgeu sanqbof deuvma 12 deuvzaq 4-anr nae maeqhu paw aer-eu, khoernar, Aqbyaqhaq Yaqve Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq-eu lof-aer dov-ir-euq mae. Lortav khawf aqyawf naeq-aer ir-euq mae. Aqbyaqhaq Haqlav meuq-anr nae dov-ir ngae 75 khof haw-eu mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq Saqlaer hawr-eu aqyawf-euq aqdur Lortav-anr sheuq-awr, Haqlav meuq-anr jawr ngae, aqyawfmaf nae mrjav-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf yur-awr, lanqlar-euq tsawrhaq dawqtawvluf sheuq-awr, dov-ir-awr nae Kaqnaq mirtsaq-anr irghae-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf Kaqnaq mirtsaq-anr irkeuv-euq mae. Aqbyaqhaq mirtsaq khoertsanr nae irtsaev ghae-awr, Sheqkuq meuq-eu jawrduq tiqtsanr-euq dawqpae jav-eu Morleq-euq arbawr bawrmar-anr irkeuv-euq mae. Khoerngae, yamq-anr mirtsaq khoertsanr-anr Kaqnaq tsawrjeuq jawrluf-eu mae. Aqbyaqhaq arlawq Urlav meuq-anr jawr-eu Haqlav meuq-anr jawrlar, Haqlav meuq-anr jawrlar ngae Miqyaer paraer-eu, Aqbyaqhaq-anr dov-ir-awq. Nawq-eu mirtsaq, nawq-eu tsawrhaq, nawq taq-eu heupov hawr taef-aer, aqyawf-euq tsawrhaq, aqyawf mirtsaq taef-aer maqngeur, aqyawf-euq tsawrhaq byaer taef-aer maqngeur, aqyawf-euq da-eu nymr-anr nae dovle-awr nae, Lortav khawf aqyawf-euq aqdur sheuq-awr nae, Kaqnaq mirtsaq-anr irghae, Kaqnaq mirtsaq-anr irghae ngae, Sheqkuq meuq-anr Morleq-anr irkeuv mae-a. Khoernar, khoerngae, Yaqve Miqyaer Aqbyaqhaq jawrgar dovle-awr aer-eu, Ngar nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr mirtsaq-eu tsanr bifnaeq ma. Khoernar, Aqbyaqhaq aqyawf jawrgar dovle-euq Yaqve Miqyaer-anr, Miqyaer-euq gharduq lawrduq tiqtsanr khoergar tsov-euq mae. Khoergar nae nar, Beqleqlar meuq-eu nanrma dovkhaeq paw jav-eu gawqjawq-anr hawjawr ler-euq mae. Khoergar aqyawf saeqghawv ghawv-euq mae. Nanrma gakhaeq paw-aq, Beqleqlar meuq, nanrma dovkhaeq paw-aq, Aqir meuq mae. Aqyawf khoergar khawf, Yaqve Miqyaer-euq gharduq lawrduq tiqtsanr tsov-awr, Yaqve Miqyaer-euq tsawrmyanr kur-euq mae. Khoernar, Aqbyaqhaq dov-ir-awr, tiqgar sar tiqgar paw paw-aer Neqgir-anr irghae. Teumirnae Urlav meuq-eu nae nar, Haqlav meuq-eu jawrler, Haqlav meuq-eu nae nar, Sheqkuq, Sheqkuq meuq-eu nae nar, haeqgar Beqleqlar hawr-eu Aqir meuq yawkaq-anr lavkeuv-awr nae, heupov-aq, aqdir aqmar Aqbyaqhaq khanrkhof maqkhof ni-eu, marmarni janjir ngaq, daefzir lawrnaeq jir ngaq laer mawrlar-eu mae. Miqyaer guiqlanq noeqmuiq nya nga, Miqyaer guiqlanq jaceuq nya nga, Miqyaer-anr uqduq tanq nya nga, lawrduq tsov-eu mae. Miqyaer-or, ngar nawr khaer-eu mr ma, ngar nawr nuima tsaq-eu jeq mr ma laer Aqbyaqhaq aer nya. Aqkhoer mirnae, heu ngae tiqjawr, Miqyaer nae Irsaqleqlav mirkhanq laftav lavsaq-anr nae lafov bosav keuvle-euq, haeqgar Neqgir, Neqgir laer sher. Neqgir laer aernar, kovkav ni ghae-eu lafov dzerdzaq-anr aermawf-a lawq. Shaq-eu jawrduq-anr, maqsar-eu jawrduq-anr, haeqgar paeqtir hawnar haeqgar arlawq, Urlav meuq-anr nae dovlar-euq, Urlav meuq nar iqnan keuvni-euq ประเทศอิรัก arlawq, Baqbiqlawq, Baqburloq arlawq, lar-awr nae arlawq, hae Kaqnaq mirtsaq gar laer, nanrma gakhaeq paw dawrcoeni maqir ni aqjeq nga laer laftav hawle. Aqgar le ngaq aernar, Haqlav, Haqlav meuq-anr, Haqlav meuq-anr jawrler-awr nae, arlawq, Haqlav laer aernar aqjeq laer aermawf-a laer, nyiq naq-eu laer aermawf-a. Arlawq, nyiq naq nyiq naq-aer jawrler-eu teumirnae, Haqlav meuq-anr taqghaq-ir laer jeq. Nyiq naq-eu meuq-anr taqjawr-ir. Dawrcoeni Kaqnaq mirtsaq-anr bir-awq. Aqbyaqhaq dzawgeuf-awr nae Miqyaer toeqnaeq-eu par toeqnaeq-eu mae. Irkaq-awq, ir-awr laer haeq-eu gar, Irsaqleqlav mirkhanq maeqdae haeq gar oekeuv ngae, irghae ngae tiqjawr shefkhanq-anr irkeuv nar tiqgar sar tiqgar jawr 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 nar, haeq heuba lafov Neqger laer aer gar, Neqger heugar khar shiftaeq nga, kovkav ni ghae. Teumirnae Miqyaer nawq-eu daefzir tiqgar nae tiqgar bijawr naeqlaf-eu teu, Miqyaer nawq-anr sheuqmanr-eu sheuqbymr-eu, aqyawf-anr bi jan dzaeqlar-eu, aqyawf-anr bi ghoe dzaeqlar-eu, aqyawf-anr dawqpaeq bi taq dzaeqlar-eu, aqyawf-anr uqduq bi tanq nya lar-eu, aqyawf-anr lawrduq bi tsovnaeq nya lar-eu laer, Miqyaer nawq-anr sheuqghae-awr nawq-anr maeqluf-a de. Yawdoer maqngeur-a, nawq-anr bi khanr lar-eu laer. Teumirnae nawr Miqyaer-euq guiqlanq teu hmq-anr gui nya, Miqyaer-euq guiqlanq noeqmuiq nya. Haeqgar Neqger laer ir ngae khar shiftaeq mirnae, arlawq kovkav ni ghae mirnae, maqjawr meuq-a, maqbaw maqza le-a, maqawf-a. Ngar khawf ngaq-eu daefzir Neqger-anr ya ir ma, arlawq jeq, bawsawq-anr saq saq dzaw jir nar, saqma ki dzaw-ir, kurtae meuq-anr maqha mirtae lar maqhi dawv dzaw-ir nar, nar, ngaq-euq Neqger aqgar laer saqma, ngar America mirkhanq irkeuv mae, โรงพยาบาล anr saqma le, aqjeq dzaw jir le aer nar, ngar สาธารณสุข saq maqhi dawv nae dzaw jir le aer, or, dov nar laer, dov nar nawr-aq, ผู้จัดการสิ่งแวดล้อม laer bi geuf ma, tsawrmyanr bi daeq naeq-a, ผู้จัดการสิ่งแวดล้อม laer narhaq maqnga nae-a, environmental manager laer-a. Teumirnae or yawmuiq mya laer noeq ma, ngeur nga laf siqlar mae-a. Lafnyir paw arpaf lafpyaq lafmyav ya ghov mae de. Sheuqsheuq ler-awr nae lafkhoer ler-awr nae uqya pyawr heulof ya jav mae de. Mirtsaq heulof ya jeq mae de. Sheuqsheuq ler-awr nae ห้องน้ำ heulof ya jav mae de laer noeq ma. Nyiq khof dzoeq ni-eu, cawq maqaer naeq-euq iqnan aernaeq-eu, ngaq-euq Neqger ir-awr nae, kovkav ni ghae gar, ผู้จัดการสิ่งแวดล้อม nae-aq, siqlar mae mur nga laf, ya pyawr ya, mrnar bi dov naeqlaf nga laf. Ardanqbae mae-aq, yawr, ปริญญาตรี ma, aqyawf tiq lar maer siqdov dzaw jir-eu jir-eu ghae ni gu dzaw jir-eu ya jawr-a. Iqnan yawduq nar ghawq nya ma le, dzaw hawq-a. Nar mirnae, jov-aer, ardanqbae mae laqkhaq maqtser nae nya, aerkhawf arsaq saqlar ngae, heu ngae yamq lafkhoer, Miqyaer ngaq-anr heugar sheuqtaq naeq-eu nga. Maqshir tiqzir ngaq-anr heugar ngaq-euq Neqger-anr bijawr laer maqnga. Maqshir tiqzir ngar garjir kuv dov dov ya jawr laer maqnga. Teumirnae arsaq saqlar ngae, nuima taqnya lar mae. Iqnan maqsiq nawr, nawq-eu Neqger-anr jawrluf laf. Kovkav ni ghae-eu yawteq tiq-anr, yawawv tiq-anr, khanqsaer maqjav-eu, daefpyawq narmaer maqjav-eu tiq-anr, ardanqbae ngae nuima maqmuiq law khawf nuima bimuiq lar. Miqyaer kur-eu-aq, yawgor khawf bijawr naeqlaf, yawawv khawf bijawr naeqlaf, yawsar khawf bimr naeqlaf, maqsar-eu yawshaq jeq khawf bimr naeqlaf. Aerlawq khawf teudawq dawrluf Miqyaer nawr aqyawf khaer-eu lof-aer, aqyawf toeqmaeq-eu lof-aer, mrcaw ma jawr nga la laer, Miqyaer aqdui-anr tsermawr nae aqdui-anr maeqnaeq laf jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae nawr yawteq yawawv yawnyir yawzaq ya lawr khawf sarjax maqjav taef-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, yawzaq yawcir-anr sarjax jeq-eu tsawrhaq yawhuiq yawmyaq yamr ma, yamr mae, bimr ma laer aertaq-euq. Teumirnae yawzaq yawcir yamr lawr khawf nuinanq nuiyu taq-awr nae, iqnan heutiv-aq Miqyaer ngaq-anr heulof bimr naeqlaf-eu nga, Miqyaer ngaq-anr mr-awq laer kur-eu nga laer siqduq-awr nae mrnya. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu lof-aer, Aqbyaqhaq byaerdzae nya-awr Miqyaer toeqmaeq lof-aer can nya. Nawr khawf, nawr ya byaerdzae jeq byaer nya-awr nae Miqyaer toeqmaeq-eu lof-aer mr. Teumirnae Miqyaer kur nar, arlawq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu, aqyawf nuijan kuirtof ciqdov-awr nae ya ir-eu gharduq ardanqbae jeq dzawgeuf jeq aqjeq laer, ghawqmya jeq byaerdzae nya mae. Nyiq jeq tiqjeq lawr, Miqyaer toeqmaeq-eu gar ya ir ghae-eu mae. Nymr dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr aqyir minav haeq-eu gar, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 7-anr tiqkawv lof geufma tiqjeq smr, aqdui myavnuiv-anr mawrlar-eu jeq-anr ghoe-awr daefluf-eu maqngeur, jan-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Teumirnae, khoergar mawrlar-eu jeq-anr hawdov taq-awr nae maqngeur, maqmawrlar-eu Miqyaer-anr hawdov taq-awr nae, mawrlar-eu jeq khoergar taqshir ler, maqmawrlar-eu Miqyaer nawq-anr mawrluf-eu ghaq-anr jan-awr nae khoer-aq, Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 6-anr tiqkawv lof geufma tiqjeq smr, jan-eu jeq maqanr nar, tiqjeq ghae nae Miqyaer nuikhanr shirni maqjanr nya. Teumirnae, aqdui Miqyaer nuikhanr shirni janrnya mae. Jan nar, garkawv maqjan nar, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Teumirnae, nawr Miqyaer kur-eu lof-aer jan-awr nae kuirtof ciqghae-awr nae, nawr yamr-eu jeq yawmuiq-aer mr, sarjax siq-awr nae zifdan ni mr-awq arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq arlawq. Miqyaer kur-euq laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer gar mr zaq-anr dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq yamawr-eu mae. Dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq yamawr-eu mae laer sher. Aermawf-aq, muiqnaeq laf-eu tsawrhaq, cawba naeqlaf-eu tsawrhaq, aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq yamawr mae laf? Yamawr mae de. Jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-awq. Taqgor, Miqyaer aqdui-anr cawba naeqlaf-eu tsawrhaq bijawr mae. Garpaer garlav arlawq, maeqhu paw ir ngae, aqdui-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-eu, aqdui-anr cawba naeqlaf-eu tsawrhaq teumirnae, haeq heu-aq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu taef maqngeur, aqdui-anr khawf aernaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif ma. Arlawq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq deuq-anr, Miqyaer aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr ghawqshaq gaq ma laer aertaq. Teumirnae, deuq khoerjeq nawq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq jawr nar, nawq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer aqyawf-anr muiqnaeq naeq-a. Aqmeq. Ngar heumyav khof-eu myavlav Miqyaer kur-eu lof-aer meuq-eu, ngaq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr noeqmuiq nya. Ngaq-anr dawq ngaeqghae naeqlaf-eu tsawrhaq-anr, arlawq, ngaq-anr dawq muiq ngaeq naeqlaf-eu tsawrhaq-anr, ngaq-anr cawba naeqlaf-eu tsawrhaq-anr ghawqmya jawr mae. Aqyawf tiv-aer, nawq-anr cawba-eu tsawrhaq khawf jawr taef. Nawr hawdov shir, nawr maqjawr-a laer taqnoeq. Nawq-anr cawba-eu tsawrhaq, nawq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu tsawrhaq maqjawr lar, nawr heu tiv maqjawr. Iqnan maqya daef-a. Iqnan daef nya jawr nya, nya lav nya, iqnan daefluf-eu teu-aq, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq mae. Aerkhawf Miqyaer ghawqshaq gaq-eu taef maqngeur, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq bijawr mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq deuq-anr taqngaer de. Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 7-anr nae noeq-eu, 7 hawr 17 tiqkawv lof geufma tiqjeq smr. Nawmaf-anr uvlanr Miqyaer-euq dawq ngaeqnaeq-eu gar taqngaer. Aqyawfmaf nae mawr shar-euq tae-awq. Nawmaf-anr uvlanr-eu deuq-anr narhaq geuf-awr, aqyawfmaf-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yadzawr naeq ler-eu lof-aer, nawmaf-euq nuima saflar-anr hawpir luf-eu mae. Aqyawfmaf hawpir luf ngae, laqkhaq caertavni bimr nya-awq. Noeqshaq-eu lafkhoer mr-eu jeq taqbi pyeuf. Khoerlof-aer ngeur nar, nawmaf-euq gharduq khawf gardanr maqtsoeq-a. Haeq iqnan aqdui-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq aqsurghaq nga aernar, aqdui-anr hawpir luf-eu aqdui aqyuif aqtsu, aqdui saqlaq saqlaqma, aqdui aqyuif ardov deuq-anr Miqyaer dawq aertaq naeq de. Aqdui aqyawfmaf-euq lafov yawmuiq-aer jawr laer teudeuq nga. Miqyaer nae khaertaq-awr nae aqdui-anr dawq bi ngaeqghae naeqlaf. Daef teumirnae aqdui aqyawfmaf jir nuima bi sharni, aqdui maqjir-euq lafov yawmuiq paq-aer yajawr nya-a lawq. Heudawq bi noeqtaq mawfnya-a lawq. Nawq nae aqsurghaq aqjeq aqjox-aer muiqnaeq-eu taqnoeq taq. Nawq-anr aqsurghaq nae aqjeq aqjox-aer muiqnaeq laf-eu gar taqngaer. Nawq nae muiqnaeq-eu gar taqnoeq taq. Noeqtaq nar aqjeq-a ngar muiqnaeq maqbaw-ir laer, nuima maqsar, nuima maqmuiq-eu jeq dovlar. Aqdui yawmuiq jeq bif mr khof naeqlaf-eu. Aerkhawf aqjeq ya noeqtaq, aqjeq noeqtaq laer aernar, nawq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq aqsurghaq aqjeq aqjox-aer muiqnaeq laf-eu la laer taqngae. De, heu mae, khoerjeq nawq-anr dawq ngaeqghae naeqlaf-eu tsawrhaq jawr-eu gar aqdui maqya ngae-eu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu uqtaf, aqyawfmaf-anr khawf noeqmuiq-eu gharduq mae. Heu tiqkawv lof tiqpov paq-aer ma tiqjeq smr, nawqnae aqsurghaq-anr aqjeq aqjox-aer muiqnaeq-eu taqnoeq taq. Nawq-anr aqsurghaq nae aqjeq aqjox-aer muiqnaeq laf-eu gar taqngae. De, nawq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq jawr mae laf? De, ngar ngaq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr arnavni noeqmuiq mirnae, yawkawr khaer ngaq ghaq ya aernar, ngaq-anr muiqnaeq laf-eu saqlaq lawr Pawrluv, arlawq, aqyawf-anr noeqpoeq noeqmuiq nya, ngaq-anr sheuqghae sheuqghae nya laf. แม่ Mary Ann อาจารย์ Mary Ann arlawq, aqma Nancy tiqjawr-anr tiqpov ngaeqcawq-eu mae, iqnan Switzerland mirkhanq jawr nae, Doctor Ras arlawq, tiqpov tiqpov lar mae lawr, arlawq, iqnan keuvni ngaq-anr sheuqghae sheuqghae daef-eu อาจารย์ศรีมูล arlawq, taq-eu saqlaq tiq ghaq, hawba Singapore jawr-eu Caqhuva laer kur-eu lafbui saqlaq tiq ghaq, iqnan keuvni yawqghaq yawqjeq jawr aqdui aerkhawf, yawdui dui yawkawr khaer ngaq ghaq taef ya aernar, aqyawfmaf ngaq-anr muiqnaeq laf-eu mirnae, teumirnae aqyawfmaf ngaq-anr muiqnaeq laf-eu mirnae, ngar jir aqcawq-anr muiqnaeq ma. Ngar aqcawq-anr muiqnaeq-eu heu hmq noeqtaq ma. Aqcawq-anr aqjeq aqjox-aer muiqnaeq le laer, ngaq-anr maqmuiqnaeq khof laf khawf, aqgeu Miqyaer-anr muiq khof naeq nar arlawq. Aerkhawf ngaq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq ngar, teumirnae nawr laqkhaq caer-eu tsawrhaq bimawf nar, Miqyaer kur-eu lof-aer mrbyan mawf nar, nawq nae muiqnaeq-eu gar, aerkhawf nawq-anr muiqnaeq laf-eu gar taqngae. Dzawrkeuv oe jeq tiqjeq-anr ir ma. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq lof-aer Aqbyaqhaq nuijan mr-awr nae kuirtof ciqdov ghae-eu khoer, aqjeq nga laer aernar, yaqkhaer yaqlar-eu tsawrhaq yamawr-eu mae. Uqshoe-aq, dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq yamawr mae. Haeq heu aerkhawf heu-aq bi ir-eu laer maqngeur de. Heu-aq, daefzir lafkhoer yapuq yamawr-eu jeq pyeuf mae. Aqdui maeqhu pawle ngae tiqjawr, aqdui-anr maqya ler-eu, aqdui-anr nuikhanr maqshir-eu, aqdui-anr laqkhaq maqcaer-eu, nawr bi dzaq buq bi dzaq doer haw ma, bi ngaeq doer haw ma, bi saef le laer bi aer haw ma. Aer tirghaq-eu, khoerlof-aer gar aer maqngeur de. Ngar aqgeu gar aqsur sur ghaq aqmyan laer maqaer, aerkhawf smq pov byanni jeq nga. Aqdir aqmar ngaq-euq daefzir yurle laer aer-a laer gaqkhof le arlawq. Aerkhawf guiqlanq tiqkhof-aer Miqyaer iqnan ngaq-anr bidaef keuvlaf mirnae, iqnan keuvni bidaef keuvlaf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Heu-aq nawq-anr bi guv ir-eu laer aer maqngeur de. Bi guv ir laer nuima bi laeqhmq-eu gharduq, nawq-anr byae-eu, nawq-anr maqya ler-eu, nawq-anr lavtsoeq lar-eu tsawrhaq jawr mae laer aernar, yamawr mae lawr, teunav nar maqsawq ler nga lawr, yamawr mae teunav nar maqtsawq ler nga lawr. De, aerlawr khawf tsawrhaq aqdir aernar tsawrhaq maqngeur-a. Tsawrhaq-euq narkhav-aq, naef sanqpaq jawr nae kawvluf-eu mirnae, aqdir nawq-anr ngeur ghaq tsawrhaq maqngeur-a, naef sanqpaq arlawq. De teumirnae, hae, aqdui Miqyaer kur-eu lof-aer mrcaw ngae, yawsar taef-aer yamawr maqngeur nga, yawmuiq taef-aer yamawr maqngeur nga, yawmuiq khawf yamawr mae. Uqshoe dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq khawf yamawr mae laer aer maqlawr. Dzerdzaq-anr ya aer nar, aqdui-anr nuikhanr maqshir laqkhaq maqcaer caer lavtsoeq lar-eu jaqguq jaqdoer-eu, aqdui-anr yaeqbawq-aer ngaeq, yaeqbawq-aer doeq, yaeqbawq-aer jawrlar-eu tsawrhaq khawf yamawr jeq nga, yamawr mae, yamawr nga laer arlawq. Miqyaer-euq gar mr-eu aer sheq. Yawmuiq taef-aer yamawr maqngeur-a. Yawdoer khawf yamawr mae. Yawdoer khawf yamawr mae laer siqnya nar, yamawr ngae, maqzanq ler, maqtsawq gui, Nuima maqgaq kar. Aqmeq. Saqjaer dzaq dzeur mae de. Maqtsawq guv-ir maqzanq ler nuima maqgaq kar laer de. Heu-aq bi guv-ir-eu, bi zanqler-eu laer maqngeur. Arlawq, Miqyaer gar mr-eu maqawq-eu jeq yawshaq jeq yamawr mae arlawq. Miqyaer aqdui-anr aernaeq-eu, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yanaeq ma. Aqdui lavtsoeq lar-eu tsawrhaq jawrlawr hawrkhawf tiqjir dzaq-aer nar, Miqyaer maqsiq nya maqngeur nga, Miqyaer maqmawr maqngeur nga, Miqyaer ghawqshaq maqgaq maqngeur nga, Miqyaer janrkhof naeq ma jer, Miqyaer daeqkhof naeq ma jer, Miqyaer yaqkhaer yaq khof naeq ma jer, Miqyaer lafkhoer khof naeq ma jer. Teumirnae Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer-anr taqcoer-awq arlawq. Maqtaeq nuima ngaq deuvzaq tser nae tiqkawv lof guiqma tiq smr, saq-awr gawr-eu jeq-euq baqdanae khaeq-awr khav-eu gar yadaq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-euq mae. Ngar baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq-aer aerlar, nawmaf-anr khaeqlar khavlar, maqngeur-eu gar jaqmyawf myawf-eu lafkhoer, nawmaf-anr ghawqmya jeq aer doer lar ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caer-awr lurgha caer gha-awq. Aqjeq mirnae aernar, mq-eu khoertav nawmaf-euq mrtoeq lafsawq ghawqmyani jav-eu mae. Nawmaf-euq maeqhu daef yaf-euq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, aqcawq aqyawfmaf-anr khoerlof-aer khaeqnaeq khavnaeq-euq mae. Teumirnae nawq-anr tiqghaq taef-aer maqngeur nga de. Nawq-euq arcar paw jawr ghaq-anr haw naeq jeq teughaq-anr khawf yamawr luf nga. Nawq-euq armar paw jawr-eu tsawrhaq khawf haw jeq teughaq khawf yapuq mae. Nar, dzeurlaf-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawfmaf khawf yamawr, maeqhu paw daefle-eu tsawrhaq deuq khawf yamawr mae laf? Yamawr mae. Nar teumirnae yamawr mae laer aer-eu heu-aq, เป็นการเตรียมตัว เป็นการเตรียมใจ Nar, yamawr-eu deuq Miqyaer-euq gharduq shaqzanq taq-eu deuq yawdaef maqbyav nga. Gardanr maqtsoeq maqngeur nga. Aqjeq laer mawf-eu gardanr maqtsoeq maqngeur nga laer, Yeqsur-euq gharduq shaqzanq taq-eu teu-aq, gardanr maqtsoeq maqngeur aernar, gardanr tsoeq mae. Gardanr aqjox tsoeq nga aernar, nawmaf-euq mrpoeq lafsawq ghawqmyani jav-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq gharduq kawqpyur kawqtsar juni, Miqyaer-euq gharduq heudawq doer yadaq, aqcawq lavtsoeq lar gar yashaq-eu teu yawqngaef maqpyeuf nga. Miqyaer nawq-euq myavbir deuq yurgeuf taq-awr nae, aqyawf-euq martsaf-anr shaevmr taq-awr nae, arsaq saqlar ngae, nawq-anr mrpoeq lafsawq bif le laer aertaq-euq yaerbof ardeuv jav. Aqmeq. Teumirnae nawr yashaq-eu yaghoer-eu kawqpyur yadov, myavbir yadov teu-aq yawqngaef maqngeur nga. Miqyaer nawq-anr mrpoeq lafsawq bifnaeq ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, yadaq nga, yashaq nga, aerlaw hawrkhawf yawqngaef maqngeur nga. Miqyaer maqmawr maqngeur nga. Miqyaer mawr, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr Miqyaer mrpoeq lafsawq laeqhmq taq-euq. Lormav 12, 19-anr nae tiqkawv lof ma tiqbif smr. Ngar zawr gaq-eu cawqdeuq-or, yawqha yawqha lafpov taqpov khof. Aerkhawf, Miqyaer nuima paer-eu jeq-euq gharduq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq, lafpov pov khof daef-eu jeq-aq, ngaq-euq gar-a. Ngar janrkhof naeq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Khoermirnae, nawq-anr muir-eu tsawrhaq hawq maeq nar bidzaq-awr, ircuf maeq nar bidawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr khoerlof-aer janrnaeq-eu-aq, aqyawf-euq uqduq-eu khoertav miqdzaq miqzir tawvdav naeq-eu gar dur-eu mae. Yawdoer jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqlar, yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-anr ghaqler-awq. Teumirnae Miqyaer-aq, อย่าแก้แค้นด้วยตัวเอง อย่าไปต่อกร taqcae khof, taqmuir khof, lafpov taqpov khof, Miqyaer janrkhof naeq ma laer mae. Miqyaer lafpov pov khof ma, Miqyaer-anr taqnaeq-awq, Miqyaer-anr taqcoer-awq. Aqmeq. Teumirnae nawq-anr ngaeq doer-eu tsawrhaq jawrgar taqngaeq doer khof-ir. Nawq-anr caelar-eu tsawrhaq-anr taqcae khof-ir, Miqyaer cae khof naeq ma. Nawq-anr maqmuiq jeq janrlar-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-anr taq, Miqyaer aqyawf janrkhof naeq ma laer. heu arsaq saq-eu pyeuf-anr ir ma de. Miqyaer-euq sarjax yajan-eu mae laer jeq. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu arlawq, ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuq ma bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr, ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov ma. Aqcawq khawf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Mirtsaq-euq khoertav-euq arjeuq arkeuv dawqtawvluf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Arlawq, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax tsaq-eu dawq arnavni muiq-eu maqsiq. Dawq heudawq-aq, Aqbyaqhaq taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer aqdui-anr khawf sarjax tsaqduq mae. Aqmeq. Nawr maeqhu paw leganr nyani gharduq-aq, Miqyaer nawq-anr dawqmuiq dawqma sarjax aqjeq laer aertaq-eu la laer siqnya-awr nae zifdan ni jan-awr nae yale nya de. Teumirnae Miqyaer-euq sarjax yajan-eu mae laer tiqpov paq-aer siq. Ngar Miqyaer-euq sarjax-anr tiqjawr ma. Dehae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax tsaq-eu khoer meuq gar nae bipyeuf lar ma laer aer-eu lof-aer, heumyav keuvni Aqbyaqhaq zaq tiq ghaq maqjawr-a. Aerlawr khawf, Aqbyaqhaq 100 khof khawf lar ngae, Irtsav jawrle-awr nar, Yaqkov jawrle-awr, Yaqkov zaq 12 ghaq, khoertav nar 70 ghaq Irjirtuv mirkhanq jawr-ir-awr, 400 khof lafkhoer aqyawf paeqzaq 2000 ghaq byanlar, 2,000,000 ghaq byanlar-awr nae, hae, iqnan ประเทศอิสราเอล Irsaqleqlav mirkhanq javlar-eu heu-aq, Miqyaer aqyawf Aqbyaqhaq-anr nawq-euq jawrduq byaer-awr nawq-euq mirtsaq byaer-awr nae, hae, ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuq ma bipyeuf lar ma aer-eu-aq, ประเทศอิสราเอล bijav lar naeq de. Lavbyov-eu laer lavbyov mae. Arlawq, Hirleur dovlar-awr nae 6000 ghaq saeqdzae byov. Lormav sanqpaq nae Irsaqleqlav tsawrhaq tae byaq ghae-awr nae เกือบ 2,000 ปี yawqha mirkhanq maqjav ni aerlaw-awr khawf, Miqyaer sarjax aqyuif-awr nae sarjax dzaq-eu lof-aer tsawrjeuq jeuq ma bif-awr nae iqnan keuvni Irsaqleqlav mirkhanq javluf mae. Ngar nawq-anr guiqlanq bif ma laer aer-eu, nawmaf siqnya ma laq? Mirtsaq khoertav nae รางวัล Nobel Prize aernar, mirtsaq khoertav nae huiqdzaeq gordzaeq dzaeq-eu, zaqsiq tsawrganr anr dzaeq dzaeq-eu, nar วิทยาศาสตร์ nya dzaeq dzaeq-eu, noeq nuinoeq dov dzaeq dzaeq-eu, nuima muiq dzaeq dzaeq-eu, nya dzaeq dzaeq-eu tsawrhaq deuq-anr lafsawq bif-eu, mirtsaq khoertav nae lafsawq bif-eu smq bymr nae tiq bymr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr sarjax bif-awr nae, nawmaf sharnoeq-awr jeq, mirtsaq khoertav iqnan-aq, aqyawfmaf mirkhanq Irsaqleqlav tsawrhaq tiqdui ghaq jawr-a, tserlaf ghaq. Tiqdui ghaq jawrgar Irsaqleqlav tsawrhaq marmar ni-aq, 8000 ghaq taef. Tsawrhaq 8000 ghaq taef. Aerkhawf mirkhanq doeni khoermyav maqtser-aq kharjawr luf nga. America mirkhanq khawf, Europe khawf, Russia khawf ni-euq, iqnan de, jeqgaq jeqkar mr-eu, tarnavka maqngeur nar mawq-awr of-eu teu, yawnya yawgor teu, myaqmyaq ni Irsaqleqlav tsawrhaq laf-anr ma. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu lof-aer, Miqyaer mrbyan mrbyan naeq. Miqyaer aqdui-anr sarjax dzaq nar, aqdui yamr-eu jeq aqdui mr nar, Miqyaer aqyawf nae aer-eu jeq aqyawf mrbyan. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr, ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov-a laer aernaeq-eu, mirtsaq khoertav nae tsawrmyanr dov dzaeq dzaeq-eu aqsurghaq la laer aernar, Sanqpaq Yeqsur nae teqle nar, Aqbyaqhaq. Aqbyaqhaq mirtsaq khoertav-euq zanrzanr ma smq zanr-euq aqda yawdzanr laer sawr taq-a. Aqdui Kalizaq-euq aqda yawdzanr khawf nawmaf nuijan maqtaq. Kalizaq-euq gharduq taef-aer maqngeur, Yurdav tsawrhaq, arlawq, Yurdav tsawrhaq aqda yawdzanr khoertaef-aer maqngeur, Muslim deuq jir de, Islam deuq jir, Aqbyaqhaq-aq aqyawfmaf-euq aqda yawdzanr laer sawr nga. Aerlawr khawf aqyawfmaf-euq sanqbof Kampiq Koqraqaq lafkhoer boftaq-eu nar, khoerjeq lawr, aqyawf-euq zaqyo Irtsav maqngeur, Irsaqbeqlar ghaq laer boftaq taq lafpar taq. Aerlawr khawf ni Aqbyaqhaq-anr keuvlar nar, Aqbyaqhaq aqyawfmaf-euq aqda yawdzanr ghaq laer sawr-eu-a. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, ngar nawq-euq baqdanae aqcawq guiqlanq biza ma laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Aqbyaqhaq-euq baqdanae aqkar Teumirnae nawr jir Miqyaer kur-eu gar narhaq-awr nae yawmuiq paq mrcaw nar, nawq-eu baqdanae aqcawq khawf guiqlanq za mae. Aqmeq. Khoernae maqngeur, yaerbof nae maqngeur, Sanqpaq Yeqsur khawf lawr, Sanqpaq Yeqsur khoer Yurdav tsawrhaq deuq gharduq taef-a laf? Maqngeur-a. Mirkhanq zaq gharduq, aqdui aqkaqzaq-eu gharduq khawf ngeur mae. Arlawq, Miqyaer Aqbyaqhaq paq-aer naeq-eu, Ngar nawq-eu baqdanae mirtsaq-eu tsawrjeuq dawqtawvluf guiqlanq biza ma laer aer-eu-aq, teumirnae Aqbyaqhaq-euq nae Irsaqleqlav tsawrhaq dovle-awr Sanqpaq Yeqsur bifnaeq laf, yaerbof bifnaeq laf-euq mirnae, mirkhanq yawqkhanq navluf aer-aq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq jawr-awr, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq jawr-eu khoer-aq, nuijan aqda Aqbyaqhaq, Miqyaer aqyawf-anr kur-eu gar narhaq-awr nae, aqyawf kuirtof ciqdov ghae-euq mirnae, aqyawf-euq nae mirkhanq khawqlan ni guiqlanq za-eu mae. Hae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer aqdui-anr khawf sarjax dzaqtaq mae de. Nawq-anr sarjax dzaqtaq-eu tiqghaq nav nae povtser haw nga. Yaerbof-eu lafkhoer heu lawr, aqdui-anr sarjax dzaqtaq-eu 7487-anr nga jeq. Aqduimaf heu 7487 jeq-eu aqjeq ciq nga laer haw-ir ma. Dawqtawvluf haw dan dur laf. Dawqtawvluf haw maqdan mirnae, nawr heumyav jeq-anr nae nawq-anr aer-eu mir-a laer nawr yurgeuf-eu ngaq jeq dovlaf-ir jeq. Ngar ngaq-anr aer-eu mir-a, Miqyaer ngaq-anr sarjax dzaq naeqlaf-eu mir-a laer ngaq nae yurgeuf-eu ngaq jeq yawkawr kawr ya aer nar, aer heu ma. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33, Miqyaer-anr jeqhuq pov nar, nuijeq yawqjeq gharduq bifnaeq laf ma laer aer-eu teu-aq, Miqyaer ngaq-anr sarjax dzaq-eu mae laer ngar hageuf ma. Nawr khawf hageuf-awq. Aqmeq. Teumirnae iqnan keuvni ngar Miqyaer-euq maeqnan cantae-awr Miqyaer-euq gar mr-eu ghawqcawv cawv-aer maqghae nya. Aqjeq mirnae aernar, ngar ngaq-euq nuima saflar ghawrmawr dawqtawvluf Miqyaer bifnaeq-awr nae, Miqyaer pov-eu mirnae, ngar khar pawf-eu jeq Miqyaer bifnaeq laf-awr nae, ngar noeq nya-eu nya maqtser, ngar noeqtaq nya maqtser, Miqyaer gar bifnaeq laf-eu mae. De, mirtsaq maqaer, pyurshuir maqaer, tsawrhaq maqaer, zawqjir maqaer, ngar Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Miqyaer-aq, sarjax dzaqtaq-eu lof-aer mrbyan naeqlaf-eu Miqyaer nga. Nawr jan ma laq? Miqyaer-anr jeqhu pov nar, Miqyaer nawr mawf-eu jeq yawqjeq yawq bifnaeq laf mae. Aqbyaqhaq jan mae. Ngar jir jan ma. Nyiq deuv tiq deuv Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28 aer-eu, Yeqsur jawrgar lar nar, aqyawf ghaqnaq bi naq ma ni. Ghawqshaq ghae nar, nuima bi sar lar ma ni. Nuima maqmuiq nar, nuima bi muiq lar ma ni. Kharbae yawkhanr nar, bi pyar lar ma laer aer-eu lof-aer, ngaq-anr ghaqdoer doer lar mae. Yeqsur jawrgar caev nae bif mae. Ghaqdoer dmq nar, smq deuv tiq deuv aqjeq nga aernar, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20, Miqyaer-aq, aqjeq laer aqyawf-euq gar mr ngae, yawqgar navluf yawqjawr navluf aqdui nae jawr naeq laf ma laer aertaq, mirtsaq-euq arsaq saqmae keuvni ngar nawq nae jawr ma laer aer-eu mir-a. Miqyaer aqjox-aer Miqyaer la laer ngaq-anr ghaq za dzaeq dzaeq lar-eu, nuima-anr tuq dzaeq lar-eu, nuima-anr zif dzaeq lar-eu aqjeq la aernar, Miqyaer ngaq nae yawqgar navluf jawr mae, yawqjawr navluf jawr mae. Ngar Miqyaer nae canluf ma laer ngar noeqmawr ngae, maqmuiq-eu jeq maqnoeq peuq, maqngaeq peuq, maqmr peuq nya. Aerkhawf, tiqdzer dzaq-aer aernar, Miqyaer ngaq nae yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr mae laer siqnya ngae, ngaq-euq nuima lmrboq ni zifdan ni ghae nya, tuqjawv ni ghae nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf aer-eu lof-aer aqyawf janrnaeq laf-eu, aqyawf jawrnaeq laf-eu mirnae, oeq jeq tiqjeq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28, nawr Miqyaer-anr gaq nar, nawq-euq daefzir lafkhoer khar keuvle yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bi dawr lar nya-eu mae. Ngeur mae de, nawq-eu daefzir yawmuiq jeq-anr nae yawmuiq jeq dovlar nya mae. Aerkhawf, yawmuiq jeq-anr nae daef maqngeur, yawdoer nga laer aer nya-eu jeq-anr nae khawf yawmuiq jeq bi dovlar nya-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Teumirnae, aqheu mae, Miqyaer-euq sarjax 7487 jeq jav laer gar nae ngaq jeq tiqjeq taef-aer ya tser nar, Jaceuq-eu deuvma 2 deuvzaq 8, Miqyaer-anr shar nar, tsawrjeuq dawqtawvluf mirkhanq mqdzer mirdzer keuvni bifnaeq ma laer aertaq. Teumirnae ngar Miqyaer-anr tanqshar-eu, Miqyaer-eu, ngar aqkaqzaq nae mr taef-aer maqngeur, aqcawq mirkhanq khawf guiqlanq pyeuf-ir mawf mir-a laer, Miqyaer-euq garma panmaeq naeqlaf-awr nae aqcawq mirkhanq-anr yamaeq ir-eu khawf, guiqle gar yamaeq-eu nar, tiqyar mirkhanq dzaeq-eu aqyuif aqtsu deuq-anr yamaeq-awr nae, hae, ir ir lar lar can-eu khawf, 50, 40 mirkhanq byanlar mawf-eu arlawq. Hae heu-aq, Miqyaer nae ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-a. Ngaq-euq yawbymr yawnya mirnae maqngeur. Ngar aqyawf-anr tanqshar-euq mirnae, aqyawf-anr sharpov-eu mirnae, de, heugar heu maqgeuf le laer nar, yawqdeuq yawqpov laf-ir sher. Heu maqgeuf nar khawf, 7492 jeq dzer nga siq arlawq. Miqyaer nae aqdui-anr sarjax dzaqtaq-eu, Miqyaer sarjax dzaq gar Aqbyaqhaq can-awr nae ir ghae-euq mirnae, Miqyaer aqyawf daefzir-anr guiqlanq bikeuv-eu arlawq. Teumirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu gar nae dzawgeuf-eu aqjeq laer ardanqbae jav jav laer, tiqkawv lof-aer ma tiqjeq smr, ghawqmya jeq yaqyaer dzae nya-eu mae. Nyiq, Miqyaer toeqmaeq-eu gar yaqyaer mae. Smr, dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq jawr mae. Oe, yaqkhaer yaqlar-eu tsawrhaq yamawr-eu mae. Ngaq, Miqyaer-euq sarjax-anr yacan-eu mae. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq lof-aer, Miqyaer nawq-anr khawf kurluf mae. Teumirnae Miqyaer nawq-anr kurluf nar, aqbi jeq ya dzawgeuf aqbi tiqjeq smr, nawr Yeqsur-anr cantae-ir ni aqjeq yabyaer dzae-eu la? De, nawr yabyaer dzae-eu jeq jav, yabyaer peuq-a, yabyaer ya. Nyiq, Miqyaer nawq-anr aqgeu gar ir laer toeqmaeq-eu la? Smr, nawq-anr dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq-anr noeqmuiq-eu aqjeq janrluf-eu le? Oe, nawq-anr yaqkhaer yaqlar-eu deuq-anr hawdzeur nya ma laq? Miqyaer-anr taqcoer ma laq? Ngaq, nawr Miqyaer-euq sarjax aqgeu dawq-anr nyaeftaeq taq-eu le? Miqyaer-euq dawq sarjax nyaeftaeq taq-eu. Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer ma mae laer jeq. De, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-awr nae Aqbyaqhaq jan-awr kuirtof ciqdov ghae-eu lof-aer, nawr khawf Miqyaer nawq-anr kur-eu lof-aer, nawr jan-awr nae kuirtof ciqdov ghae sarjax zif nar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bikeuv ir-euq lof-aer, bikeuv naeq-euq lof-aer, Miqyaer nawq-anr khawf guiqlanq bikeuv le naeqlaf. Aqmeq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Aqbyaqhaq daefzir-anr nae dzawq-a. Nawr aqyawf kur-euq lof-aer aqyawf jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-euq lof-aer, iqnan nawr ngaq ha kurluf-eu lof-aer, ngaq ha khawf jan-eu lafkhoer kuirtof bi ciqdov ghae-eu, byaerdzae paq ghae jeq bi byaerdzae, nawr toeqmaeq-eu lof-aer bi can-ir nya nya. Dawq ngaeqghae naeqlaf-eu tsawrhaq, muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr bi noeqmuiq-awr, yaqkhaer yaqlar-eu lavtsoeq lar-eu noeqdoer-eu tsawrhaq deuq-anr maqjanr khawfni nawq-anr bi taqcoer, aqyawfmaf-euq ghaq maf-eu jeq-anr bi bawdzeur nya. Huiqdzaeq dzaeq tiqjeq, nawq nae